Siomisi my bhalach leis an dara sra de an cló mór hafada in Albain. Ar an Itleán agus teachmisteach go Halban stoiman sin. Seachas steánadach at ramíar deire agus taisbána min tiig a bhí a gcuin. Siomid, seo loch hí first agus is loch sin an airige a bhúd agus tá de fannach san áit seo leoiste a líne agus níor dul amach an seo gus go bheith sin discom. Ach tá is seanna leoistín silige a town. Tá sé má agsúna gréine níl é danig agus níl obair denna gomsa grí chéadaí mar sin ba me tau. Tá bád íoscrochta an agus tá tiig eis ná sáin an áir rud ag an híos agus tá chuna sin úsáid ar bail. Agus beidir an dúirigh mé tros timpeall na tídíomh. Cisin tá aige mór méilteach. Sin Emma Scalpaí. Agus tá go leor seomraí. Tá spána min seomraí fad. Seo den seomar sealagarachta. Sin áit bhfuil na boscí gunaí fia there scoil slata íoscrochta agus brac down seo thar an mór fad ceappacha nídig ag sin sa sin mór mítlach. Seomra eile tá pasáiste mór fad an seo tá seomra an seo agus tá páilisteach in chisin tá an ansar fad agus an sin tá gríon an seo agus telescóp le brenn machar na báid agus leid agus tá cúpla seomar húsdaire tá tuile seomar an seo é seomar an cheol an piano painteirtí banan na painteirtí ar fád le sealagracht agus leid seo seomar eile áta bhfuil na seanna leabhar sealagrachta agus banan cógann tiig in 8 caigan mar sin with a hain better agus tá contas ar teige an uair sin agus cadí rudí cheap agus rí sealagrachta anna go leabhar a bhain leis an ratan agus cholíonachas agus teach a thar bheith cholíonach ar an saoil mar headáh i dig mór farsí mar seo agus tríd gotí an seomra pool snooker is an go sin pool is ach agus seomra telefíse tá sé seo anna bhór beidir go nachfuil se le bra cí go mór tá an tiig go fáil agus sin seo taobhile an tiig bhfuil mí cheomra sa an bí mar sin mé sin mai cheomra san seo a clós bu go mó agus scáhan agus lethir agus cúpla seomra eile dus na heistóir eile agus taobh mó tá bád íoscrochta agus bheith amach ar mád beag íoscrochta agus más míling tá bád níos móháin freisin agus féidir amach ar sin mar commentála íoc leis sin inamh ach sean sin sin láithid. Siúmid sa seomar glas nó ar mos ag an studio sa Toscan agus bhí mar ag cleacht an sin leis an gléir ar fad so bhain mé an soltas sin bhí sport agus spríogainn agus sé mise ag cleachta ar set bhí sais cúpla lá cleachtaí a gcuin agus le mar trín episód éagsúla. Bhí sé sin an tainimhah agus sais dar léim dá roinnt rachana sais dúláánach a gom mlíon agus bhí sé má é sin áil fuairs agus fuairs a lámpáir goige chuirsaí rinne mé roinnt agus seo hana ar tháinig mé heil go halaban agus cheap mé go méidir go gurfií sim antú mar tá mé rasin seo an darisra agus díreach mar ólas generalta faoi na léhananta a chahas go dtí seo bhíos stearnamhah a fá roinnt léhananta áit bhfuil studio átar bhfuil an Toscan agus tháinig mé heil agus bhí cúpla lá cleachtaí a gcuin agus bhí chrílamar na cultacha uirling agus a lehéad agus fuair mé bar féasóige agus bar grúige agus ní sprí an sin bhí sé sin go maith agus bhí mar fannacht i dig beag aigen tá baile is stearnamhah tá beidir 10 míle ina gáí stearnamhah ná nach leis an maile says baile mór in Helenan agus bhí chála cleachtaí a gcuin
agus bhí léimar trí na scriptin ar fad ru bhí anna cheirech leis an hasisiú eile mar tá sé bhhaid níos fusa an scéal a hiiscint ar tá gatainna á léamh agus is níor léime sé siar san níor agus tuigh níos fear catatóirú agus an sin bhí roiint cleachta agam féin agus roiint aisteúir eile leis an siúrthir tuis gohfuil roiint raircanna agam atá níos mó na raircanna bhí agam nuirí mar sin tá sugamór na sin agus bhí sin anspéisio taí á le haistóirí atá níos fearna mé agus le stúrthir a bhí anmhaithas leidm tá Tony Harvey cordú agus anna hiiscint aige agus thugann sé mulla tá sé éasca le leanú tá anna hí leis den siúirtín rá ceap anna rééis sin lom ach se sin é mar bhíon agus bhí mar an sin fa cúpla lá agus an sin a chaistríú mar síos go dtí an áit seo álíne gur Lóistín do hallagrí móra agus do bhatha agus do bhór úsle agus tá roiinte go seo tá na fearmhanna heo agus tá cuidim ná I dig eile atá ar an astáid céanna tá cúpla tacha agsúláán agus tá tuigh se go háling tá sé ulmhór fad agus tá an chaing agus cad eile rá bhfuil an lá mórach sin é chéad lá tafada bheith gom agus so mar ní mé lecho near físeach faoi is a bhí an chéadúir. Ní is a go cuioineh agus cuioinlumsa ché go neir bhí agus bhí mé ach bhíos do má chachéin sé agus gur ebscurs go básáil ach tá mé bhád níos séimhe a bhád níos réchúsí faoi. Tá mé ulamh is dóm ach tá mé níos réchúsí faoi. Agus cat a gceist ní le cúpla rair go gom agus ní le cúpla líne gom I gceann an rair go mórach mar sin ba mórach meas ar éasca is bailach deasta ann leis is tuairt faoi rudaí agus an sin an lá in díag sin ríist beag cúpla rair go gom ríist agus níl mór na déanamh go manta mar sin is bailach éasca le dul a hiarm na a ríist agus an sin beag susa gom de híine agus ag an deir seachtainna agus sin beag roiint raircanna dúlánacha a gom deach an segan ach tá mé trééis bheith cleachta le roiint an haistóirí tá i gcónaí lum nó an acilum agus is ionintach an deis sin tá géisiú le chudhar Gaelic ar an radio ar na pudcréaltaí chuig mé ré tá mé léamh roiint Gaelic agus tá sé ionintach a bheith san nádúr an seo a go leir anmhathe beag go háartaring tá dóirchuanna agus fianna agus íolar chuna cúpla olar agus lehéid so want an soltas agus tá súil leis an lá mór a chuirtíam agus an sin túscóir le cuasaí agus dún le leis an stúfa dúlánach a chuine mé ná sih Salán tam líon. Tá seo caran built up. Tá man steorna bheith an heo agus seo fógra a bhí simú stuff finálta an táir stoffa. Hello. Hello chuinní ce chomhail sib. Tóra go bhán. An caistal míorfalach. Déad a bheachta mún caistal. Hi mór. It's Aling. How are Wikipedia level? Seo fógra eile hanlum, chaigach stéag a gin abachag féin láthe hínsnach. San chud is mód an eicimse as an tír timpplair an seo bím sé I dacsathe nó bím ag buga áit amháin go háit eile agus is mar seo eicimse an tír atá simú glór. Agus hain ón an piano doing. Jay sure should in the town. Yo. Oh. Log burner. Agus chumer snáb rud nach éimse rá vinnig in néair ach dúirlumm dúach sé sin dopamín dom agus chuir me chligan faoin isce agus sin cumarteach sa sána a bhí go háin bhád se tá sána evening. Tá an tiig seo in aice leis an teoran idir an dá Ileán so fechan ruide fáilte do Ileán neos agus na Harach. Tá is at is ein Ileán na bháinatá
bagáileat ach tá dréadán agus ní dréadán cinál de gréadán bhealach ach tá dáile an ceangalta ní higann dar céim fá go siad chá ile éagsúla rud a chur anna bhearil go deo ar na mu éile déanaí. Chuas ag siúil sna sléomh a chofada leis an áit seo loch Langford. Bhí sé sin bhádhaing agus siad é an loch hain agus bháin mé ansol go deo as túúla sin sé ítach beidir gnar mé 5 km déag nó d ri mé cuid mhór agus hiúil mé cuid eile agus bhí sin an tainehah siú mé sé ag casa timppel is timppel híndó sré agus ar an túúla seo chonig mé roint jolar agus fétar olmhór fad bhá mé ansol go deo as sin ach níl is gom ní sin an toná sin ein ag an elevator go fi sin gom den jolar hain ach bhí suasí bar an sé sanché. Agus seo tiile tamána agus mé dul timppel an Iáin is an cefagur blachas an fi an orda seo fógur tháinig mé ar set mar chud den set hafadfur agus siú me hain agus daimhí tá ró seoní agus tá mé gíiridul go seirbhí sé gála i gan na hagla sí mar sin den mé sinníanamh. Seo droch aimseir agus batí buí tebla sem áhar cadí sin seo an é seo an jolar rap mé slíomh dar fan an bain a bhfuil chu mé ar an bhí an seo hé agus siad an ráir go bhí de feiscin ó bhór na binne agus bhí sé áú lánach bhíon talamh bug goma agus níos fréach agus fluch bhí sé treis bheith chubáistí ach an ruútin sa láin sin loch hiíofarst agus Ellen hiíofarst. Tús tá go bhcóda? Héine fe ríist. Bhí an chéad lá tafta go an láfíar agus dairigh meastar má leis ach bhí dúlan mór amháin hen gus bin go raibh sé gur thosa sé chubáistí agus is rácin na taobh mó bhí gceist mar sin ghlach sé a lán amas dúling lech leis an aimseir. Fiú lucht na well go háirithe lucht na gamarí agus leid tíar máí pleiste go chuirtín bilir agus leid ach tá mid cinálín faoi bhrú tá na rácin na taobh mó ar fád á dafad a faoi láthair agus an sin tá go bugú go dtíon stúdio ag an cúpla seachtain mar sin tá brú áirithe ama an mar sin iad mís fannacht ar an aimseir le níos fearr ach dag sé sin dúlánach láir sin bhíon fáisteach a sé de maig agus rudí agsúla ar bunagaing ach an gáir arsúla go agus níorhann an duine le chluisteáil agus go tá sé chubáistí ní thar lách an cá a mar sin raim mí isteach nó hí mí isteach an gáir nó ní bheith an cá sin going am mó faoin máisteach mar a bhí ach nílas an cé go mór sa bheith sin na feiscint mar an uair dhearnach a bhí mar tafa an nuirí cheappa is coppla óir go méidir go meach cuma nó go bheic rudí ar scáil nach chu deir níechan tú iad nó níos an gurn siad i bhelachaí ar bhealach aigen ach tá cúpla ra eile go nniu agus ní mar an caiinte le denmh gom ach cai mé siúil agus rácin a bheith go bíidecha an nascin PC eile tá gceist leo agus amárach chuméigre a réir chuir mé físeán iníirde chruch mé bain a bhfuil chruch go tá nachlingin seo agus chuir mé físeán iníirde de sin agus tá rang yoga agratha doing mar sin bhfuil na yoga agus dul ag siúpadúirt mar go bhfuir bí tá se áfann dechar bí á tá cinná ní córa gom agus tá cinna íon fada an siúpaí mar sin ag siúpadúirt ar mar beag níos mó bí a gom sin é weimse don am i láthir slán tá na chóirda agus se na batí buí ar hebh bóthir cad chuige iad tá siad an ráil daoine cáhfuil an bóthir má bhín sneachta an an is cosú nach míon an irtin sneachta ar an Iáin ach rud amháin rélam agus mé ar an Iáin cé go dechar tá sé teis leáid go chéile ach tá na bóthir nua measar má ach sin an seanna bhóthir taobh leis bhí damananta aon bhealach a bhí sé siúil an áitimín an cultúra á drillaring agus ó féchar cé an fear slacht for seo agus seo mis ríist seomra nó an bus glas seo hála míimiid agus mid fethebh ar thol ar set agus lehéad bíon crack an caffí seo mis ar cool van right first see you the
Mahin! Inagatu! Now she's talikje. Ja. Velus talikje kujok. Gleva. Oh. Where me seems a rucho, name keen to get a scale, fought your real harach, go blast or cagot, go blast or cagot. Come inspiration, a real me. This boy can go on a He's just like that. And then he was like, oh, we live in the guy obviously is called Fish because the guy Willow. obviously it's a wife and like a guy and the wife was and you say like the guy It's madre. Belle Cordigurut? Sounds familiar. Can you call me Show Willow. There is Ryan to the Ashkin Fin Richard, the Black House. It's like Shanna T. She English a chor and Chinaku, a Kenalin Vision in air and freshen, August thought, and Fee and the Fashion Kenak walk my hand, Faucet. So, Kadisha. Come on, fetch a lair of a Cannabon. On and the Kadisha. That's a tough. Toilunger Eleton. What's Eleton? Is Sissy Road, not Orleton. Eentnach. Hello. Jack me siúil ríist agus seo rash Ellen hí first agus an loch hí first agus bhíos an gosán seo. Agus táim se chun siúil an gosán seo láigen is táilm agus seo an chuach a bhíon sa clistáil gan scóras náide.